Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Mheshimiwa Sankok. Yes sir. Karibu sana. Eh bai. Ara duo eetae ele mitai. Naa kirorokino. Ekimirare Enkai, ekisanitize. Kesipa. Ashe oleng Mheshimiwa Sankok. Ore ele naa oljaluoi, keji Francis. Ore ele naa keji Silas. Naa ormaasani ele. Orkokoyoi elde. Neeku Intushula yiolo enaang ino nitushula keshula pookin. Keshula pookin. Keshula pookin. Neeku karibu. Asante. Ashe oleng. Enchom intae irkasin. Aya, karibu sana mheshimiwa. Ashe. Yes. Sora na nako. Aya, okay. Aidipa naaji aitumia olorika. Indipa, neegol nelo. Neeku ore olorika. Natoni sinanu tine wueji. Siiyie tine wueji. Ashe oleng. Karibu oleng osim taa ele. Ashe. Laing'urak le Maa TV, karibuni oleng tiatua Maa TV. Kesipa amu enaang ena. Yiolo taata ena olong nikishomo ewueji Narok, ewueji neji Ewuaso Ng'iro, eetae hoteli ashu eetae enkanasa najo ene Osim Lodge. Kishomo taa abaiki mheshimiwa 001 nomini mwenyewe Ole Sankok. So karibu sana mheshimiwa. Ashe oleng. Lolo irmaasai le Maa TV. Itejo naaji keji Ole Tamoo. Ee Tamoo. Yes. Yes. Paa kanyor taata iyiok kulo tung'anak loolomon amu iyiolo naadi ajo iyatata ormarenke sapuk. Kiata ormarenke sapuk. Naa iyiolo iltung'anak oota ormarenke laijo iyiok nemikilam naa. Bas sasa metii shida amu kaisho naa ntae ormarenke amu eitu oshi eisho Enkai nkejek kake aisho enkutuk. Neeku ore naa itumutumu duo itumutumu pii. Kesipa. Ashe oleng iewuo naa duo taata. Yes. Osim taadii ele. Enewueji neji Osim Country Lodge. Neeku karibu oleng. Feel at home. Thank you. Amu iewuo naa. Kesipa. Naa nanu taa oshi ilo. Ake lining'o ejo Ole Sankok. Yes. Ole naa oota ilarroi mowuarak lenkinyang'a sidai naiku orkara. Asubuhi. Ngila siiyie. Ole naa oota ilarroi mowuarak lenkinyang'a sidai naiku orkara. Amu ore taa doi ena kimanya naa keeta dii apa orkara lainyang'ua apa aikata. Nainyang'u apa orkara 700. Napik ilchambai loonkuashen natii isikaki aidurra aing'ua inkuashen amu etijing'a enkiti moyian naji kasuuri neeku ijo meisho inkuashen oleng. Napik naa irkarra neeku ateturoki irkarra inkuashen. Nebiru irkarra nedanya. Basi neeku naa kamir ake ainosie irmong'i. Yaani ilasho loshi kerra oinosie irmaasai ilasho. Loshi kerra oopuoi ayiang'aki duo enaa intomonok. Naa ore naa biashara ai naa ene tadekenya. Keokini ena nara osederi. Neeku keokini ake asubuhi eton etii irkerra emuatata nikias biashara naa olashe ireu piitum aipang'ie orker laba enaa oliyieu. Ore peebaya saa uni eton eitu ilotu ata enaa iyata olashe ning'oru enkang nipik tinewueji aitaaki piiku taisere aitoki aeku neeku ina toki eji lenkinyang'a sidai naiku orkara. Alafu ore kulo ashe apa lainosie kulo kerra neponu ilasho kumok neeku ijo kaarroi. Ele dii ake kibahati duo ake. Neeku ijo kaarroi mowuarak neeku duo kaarroi. Neeku naa ina oshi paimanya ajo kaata ilarroi mowuarak lenkinyang'a sidai naiku orkara. Yes. Sawa, karibu sana mheshimiwa. Toliki irmaasai le Maa TV liking'orita ajo ing'ae dii eji mheshimiwa Sankok amu ebaiki naa ayiolo nanu nebaiki netii olimikiyiolo. Yes. Ore olosho le papa oyieyio amu atoning'o naa ajo ekiata taata ena TV naji Maa TV. Naa ekincho Enkai enashe papa le shumata amu metaa naa oshiake kiyieu TV enkutuk ang' naidim aikoo iyiok neidim aiguana iyiok amu ekiata intiivini kumok ooloreren. Meeta enkabila taata nemeeta TV enye nemeeta irredioi enye naikok olosho neutaa neliki orkuak. Neeku kaisho enashe oleng Enkai amu nena naa TV naewuo natoning'o amu atoning'oyie toonkuapi kumok ajo kibung' inkuapi kumok, kibung' irmaasai lekua Tanzania, nibung' ile Kenya, nibung' mpaka lekua Tiamis le Bariko, nitoki sii aaku kibung' doi mpaka Rendile le Marsabit amu enkaji naa e maana ena pookin. Tapala naa iyie Enkai sambur naa kulo le Marlal ormaasai naa le Narok olekua lorkejuado. Naa ekincho Enkai enashe oleng naa kiloito ena. Ore toormaasai lemaayiolo kaaji Ole Sankok nara orbungei gelunoti laa iltung'anak tarrueshi oitasheki tiatua olosho le Kenya. Naa Uhuru naa apa tenchama enye naji Jubilee ninche laishoo ilo orika naa maitasheki iltung'anak tarrueshi kake ore apa tedukuya naa kaitasheki apa iltung'anak tarrueshi ara chairman lenye naa ore sii taata aitoki kara chairman le East Africa Council for Persons with Disability naitasheki inkuapi e East Africa natii Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Southern Sudan, Somali, Eritrea, Ethiopia, Naijo keyieu apa alo sininche neponu enkop naji Mozambique. Neeku keetae ina naa tenkaraki in line with the East African Community Constitution article naji 120C. Neeku keeta sininche chairman naitasheki ilo osho naa looltung'anak oorok loonena kwapi naara naudo. Yes. Neeku ilo taadii ole Sankok. Yes. Adol ajo ingira ake ailep pole pole egira ailep. Amu ore naadii Enkai nemenya sipiinki. Nemenya Enkai orgali. Keyiolo ntoki apa naji sipiinki meyiolo. Ore ina toki naji sipiinki ninche naarri enya erang'irang'. Irkitoip Sipiinki ake namuta. Nenya erang'irang' olorere. Ore enkop ang' naa keji nenya erang'irang' noontono. Neeku iyie ore amu nejia naa ikununo kulo omon. Irkitoip taa lai nara ormaasani naa ormaasani papaai keji papaai Sheenini Lole Sankok naa ore yieyioo keji kiramatisho naa Lole Sankok. Ore kokoo naa entito le Kenka naa keji apa menye kokoo enkong'u naitore. Neeku ore ade enalo noitorisho naa ore kakuyia naa keji Kasuuma. Yes. Kakuyia ele taata oyieu papaai. Neeku naa kain ake tenkop ormaasai tewueji neji Entontol toormelili. Nabulu ake tenoshi siai ake ormaasai atoiwuoki apake mara torronok enkeju ara ake enkerai ena kawaida. Osina dii apa osapuk amu iyiolo dii ajo olonito naarri kipetaa nemeeta dii emeyieuni ormatres nemeetae iropiyiani nainosi niyiolo ajo enoshi aji ake kitii OTC nikiimprove kidogo nikitum inkajijik orkujit nememeyieuni inkajijik oomabatini emeetae dii apa enkidimata meetae apa enkidimata naa keya nepukori etalaki taa dii endaa meji tenkaraki iyata typhoid metaa miata appetite. Endaa meetae. Neeku ing'oru nelau ning'oru entasat ning'oru oltasat nelai neya dei neyieng'i intare sasin kuna naaye neyiarakini iyiok naarri entoki naji ormusara. Aa ore dii ormusara enker duo sasa ena natua itokitokieki ore ina supu enye nepiki enkiti kurma metaa oloshoro neji ormusara ilo. Itoning'o wenkata naji orkirowua teoki aa ore orkirowua ebaiki naa inkoombeni are duo etalepuoki toonkishu are niatata. Naa ore nena koombeni are neetae inkera 10 nemeitosha naa neponikini enkare nikonji airowuajie kidogo pee teniokuoko nirowuaje enkoshoke nipuopuo shoo apuo aikunari nejia amu nejia neikununo nikipuo duo aanya naa emisigiyo nenyae entoki naji irberetia nenyae ekiar enkure tentim. Nena tokitin naarri kisurvive duo naa kibulu kira inkera kutitik neeku ore peyie aimaki imbaa olosho lormaasai kaimaki ayiolo. Naimaki amu atubulua naimaki amu airuko Enkai eshumata neeku malej ormaasani. Neeku ore atamoo eewuo ewueji neishaa amu ore enkikoo naisho ormaasai naa kaisho enesipata amu airuko Enkai eshumata naino tele osho naimayie imbaa pookin naimaa olayiolo ormaasai amu atubulua tiatua ormaasai airita nkishu aatumurataki nayau olchoni enaa kawaida namiru ilasho. Yes, itu duo arua amu ijo naarri ore ina olong paiko nerua naa oshi nkayiok kumok nalau ajo kainyoo eitokini kainyoo nanu aitoki aruayie ashu kainyoo aitoki aishiru netaa aishooki enkalem duo nayieu nalo duo alo airish enkalem naamurati tadekenya ayoki subui itoning'o naasui nasuisho nayieng orkiteng loonkulalen meyieng naa enkang orkiteng lorbaa amu enkang ooloibonok. Neeku aimayie nena pookin neeku ore intokitin naliki irmaasai naa nenkikoo nesipata nainyaaka sii dii aisuma naaku naa olaisumani oshomo University ya Nairobi. Aiterua tole Sankale Primary School naishu nalo ewueji neji Kericho High School natum A naim Sosoa naaku number 1 te Kericho District naaku namba 6 te Rift Valley naaku namba 23 tiatua Kenya musima. Neeku kara sii dii aitoki olaisumani neeku ore entoki naliki irmaasai naa enkikoo ake nasipa malej. Eitu oshi aini ara oltung'ani tarruesh atoiwuoki ara enkerai ake nalulung'a enaa nkulie kera pookin. Majo duo tenara malulung'a amu kalulung'a dii ninye alang iyie amu nkejek ong'uan nanu aata amu kaata ntirman are onkejek naare neeku nanu dii ninye ogol teyie amu kara amaa dii engarri oonkejek ong'uan ombaisikil kenyaanyuk ira iyie embaisikil amu nkejek are iyata kara nanu engarri J Cruiser amu nkejek aja aata nejo ong'uan. Neeku naa ore apa peyie aini neeku enoshi ake naa duo ake ormaasai ya kwamba ore enkayioni ormaasai ore entoki ning'orita te maisha Naa piaku ormurani nilo enjore nireu nkishu iyieu sii nitum olowuaru metaa ore peepuo ilayiok aapuo aar ilowuarak niyieu nilo nitii endukuya piar siyie olowuaru enaa pear irkulikae. Kake neponu oshi kuna tokitin pookin aibelekenya atii inkilasini ile ata ilarin 12 paa ayai sipitali atamoyia pneumonia. Neeku ijo kagira aiterre nairowua osesen naaji nemawaita sipitali. Ore ele dakitari lawaki amu enkop naji Maela naa enkop dii apa nayieu nalo apur tenaaku ormurani. Iyiolo dii ajo keas Enkai imbaa kumok. Enapa kop nayieu nalo apur. Naa ninye awaki. Aidipa ketii ninye nkang'itie naidipa atodua irkuti asho omenuruka kurukuri. Naa najo nkayiok pookin orpurro lang. Oyie ore taa kenya ake peeku ormurran amu etubulutua kuna keeku etubulutua kulo ata irmong'i. Nikiponu aaya. Naa iyiok nanu olotu apur ena ang wena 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 namayieu Enkai. Ore piipuru ena kiteng nalotu aoru. Eji ore paamuoyu naayai ina kop naji Maela sipitali. Tine kipuoi aabak. Kweli nikijoki oldakitari amu saa sita enkewarie kitabaitie amu kelakua. Adumunye taa tentontol. Aapuo naa kaanapitae toorkarash. Yes. Aapuo mpaka ina sipitali e Maela. Ninyoyie oldakitari aigil 5 ninyoyie tenkata 6. Ore piinyototo naa arem taadoi ninye naishiu emoyian. Naduo naa amu mokure airowua nemokure agira aiterre naishiwuo nemokure agira airrog amu ijo dii apa kaibookino entooma. Kake ore taisere tadekenya najo inyototo eitu aduaa enkeju. Najo osindano loonkishu eyawua nerikino apa looltung'anak kake olchani naa looltung'anak amu aishiwuo. Naashuki nepuoi aapuo aajo ore eelie enkare eshimbi. Naaji maetu aelie enkare eshimbi megira ake asidanu enkeju. Itoning'o? Eji neeku keeta Enkai imbaa enyenyek. Enapa wueji nayieu nanu nalo apur enkarruisho. Ninye ashomo alo aibelekeny maisha badala taa naaku olapurroni naaku oltung'ani tarruesh laa tekong'elu nelo tenkoshoke anaa olasurai paa inyoo elo apurroo entoki naijo ina. Meetae. Itoning'o? Yiolo enapa duata niata nilo apur Nibelekenya enapa maisha. Ibelekenye. Itoning'o? Naa ibelekeny Enkai enduata enapa wueji nayieu nalo apur. Yes. Arishie enapa baa Arishie torrok. imbaa torrok amu naata ataraki amu kaata apa irpolisi amu mailai. Mailai. Amu kaapi enorok enkong'u. Enkeju dii ake maata. Eepi. Mailai inakata duo. Naa nejia etiu apa nena kokoyo mailai. Itoning'o? Neeku naa nelotu naa meyeu naa aibelekenya. Yes. Neibelekenya naa indamunot. Najo aing'or koon tina rishata amu aawaki naa ole nkijape. Ore paaya ole nkijape nepuku oldakitari loolashumba. Nemeyiolo nkera esaa teleisho. Naipim ake paa kaayaki intirman. Naajoki ntumia kuna tirman amu ninche intumia maisha ino pookin. Najo aidaayu. Ore entoki edukuya ore napa ayiok pookin narita kaaponu taata aayar pookin amu keton eeta naidip ataasa. Keponu ake irkulikae nisikie entirman. Naidong'i omapanga. Etii likae oisikie entirman nelo airura nirrag eeta entirman naton te darasa omekenya. Neeku ore enkolong aisidaa aimie oldirisha. Itoning'o? Nibelekenya naa imbaa. Naton agira aing'or koon najo ee mokure alo aar irng'atunyo nemokure alo lenjori. Kake ijo dii keton aalulung'a akili naalulung'a enkutuk naalulung'a Enkai. Ainyoo paa maitumia nena uni? Kuna pokira uni nikitumia. Amu mitobirua Enkai oltung'ani tiabori enkop nemeeta maana ashu meeta entoki nadung'ie oladuo tung'ani. Najo lazima peeta entoki nadung'ie Enkai atara oltung'ani tarruesh. Naa ninye taata ayieu najoki entoiwuoi naata enkerai tarruesh keeta enadung'ie Enkai ina kerai. Ninye ayieu najoki oltung'ani tarruesh mikigila tau amu keeta entoki nikidung'ie Enkai. Amu ore nanu ina rishata kadol apa nanu enaa inyiala enkop. Kadol anaa aibayie Enkai. Kweli eji naa ore Enkai kaagira aipangaki Mbaa. Ore miaka ilarin 13 ooponu ina keju ina kordilo ninye aashunye olorika le nomination ajing'ie bunge nitujing'ie iyie kuna inonok naado. Itoning'o? Amu keeta Enkai mpango. Kesipa. Itoning'o? Ore inakata najo ore naa amu lele nanu otaa oltung'ani tarruesh aitumia enkutuk. Kake kweli duo naitumia. Neeku ore te sukuul nanu otii debate club naa kairo oleng ompaka naaku prefect. Ore te Kericho High School nalo aaku school captain. Naaku chairman loo nklabi naara 5 etii Young Farmers Club, debating club, affiliation club, kaisho certificate shomo todua. Itoning'o? Living certificate. Naitoki sii ore naitoki aitumia enapa kutuk omatijing'a University ya Nairobi. Naaku olarikoni le wanafunzi tiatua University ya Nairobi. Nang'as aaku olarikoni loormaasai entoki apa nikijo oltoilo le maa. Oonkera Neton taake iyata ntirman. Ntirman naata. Itoning'o? Naa lele nanu otijing'ie enaduo kutuk ai bunge. Itoning'o? Haya, ore sii aitoki najo kaitumia akili. Ore apa eton eitu aaku oltung'ani tarruesh naa katonta naake te sukuul duo pee kimpotesa wakati. Magira aisuma. Naa sana sana kara namba 72 tiatua nkera 72. Nabo olong aikata aa namba 71. Naa naisherekea doi omahomo alo abaiki ormwalimui amu orkitoipi sininye. Nerisio papai ojo ole Sankei. Najoki aimua aima taa doi taata. Aishinda. Neeku ena najoki hama naa katang'oro olasurai. Aaku doi aishinda dei ng'ae. Aaku ore apa ena darasa inyi ketii enkayioni nabo namuoi nitu eas entemata. Neeku eton ake ira namba kidong'oi enaa kawaida. Kake ore paaku oltung'ani tarruesh naiteru naa aisuma. Naaku namba 13, naitoki aaku namba 8, naitoki aaku namba 3, naitoki aaku namba 1 naa ina ataa mpaka nalo Kericho omahomo University. Neeku doi tenakata pias uamuzi te maisha ino ajo kapok, ajo kaisuma, naa uamuzi naa enino. Amaa naa inakata amu kara namba last. Ore peelotu metaa mekure aidim ashomo enchoto nemaidim likae, nanyoraa aisuma. Ninyorika moda apa. Atiaji. Amaa oltung'ani oisumea orkasi loldakitarini kaa modai apa aata? Meeta. Ji naa nanu apa namba kidong'oi toonkulie rishat. Neeku ore imbaa pookin naa piinjipanga. Ore karsisisho aisinanisho naa nkaik inonok etii. Ore piamua tenakata ajo kaaku karsisi naa iyaku ake. Ore piamua aaku olaisinani iyaku ake. Niya ake ira olaisinani. Itoning'o? Naitoki sii ajo kaitumia nkaik ore peyie apuku te secondary, ore eton itu kipuo university, nalo ena najo Narok Youth Polytechnic. Naisumea orkasi le carpentry. Ore ilorikan otii enkaji ai naa nanu oitobiraka koon amu kara orcarpenter. Qualified carpenter. Amu adolta apa ajo amaa tenalaikino tenalau iropiyiani nalo aisumare. Namayieu nalo aomonoomonisho amu yiolo ajo ore irmaasai keng'ida irmaasai. Kesipa. Hey, we are proud. Nemidim ninye Mae Irmaasai- kindim nemidim iyiok ina kiti Irmaasai ina omono kiti eji. ijo omono Patia, laa patia, toonkoitoi patia. ajo ajo Kaing'as oshi taata toonkoitoi. irmaasai eji letaa eji. Eji ore ninye Ibelekenye- saa zingine kaanang'are oltung'ani eji naajoki mheshimiwa saidia. Pee kisaidia iyie anu. Nilau oltung'ani liomon iropiyiani nilotu aomon oltung'ani tarruesh ormaima niata nkejek nalulung'a. Ore naajoki ntaa maishoo iropiyiani amu kaata nanu nikincho iyie nkejek. Nakubali. Neeku mikindim iyie ormaasai ina omono. Kesipa. Neeku ore inakata najo ore peelai iropiyiani nalotu university naisumia orkasi loonkaik paitumia nkaik aaku carpenter aitobiru ilorikan naitobiru imisai namir paamalo aomonisho nemapukoo. Neeku nejia taa ikununo. Ashe oleng. Yo. Come on. Sema. Lolo yo. Mano maasai kulo. Supa taata. Taa supa oleng. Yeyio Lakwenya. Yeyio. Lakwenya. Mbona nja mji oshi taata eikoni te udi ake iroroki iyiok miure. Iroroki iyiok. Kesipa. Etaa nkumi. Ejo etaa inji kinko. Neeku taa karibu sana mheshimiwa. Ashe oleng. Laing'urak le Maa TV, kigira taata aendelea o mheshimiwa Sankok. Toningo ajo etolikio ntae ajo kaji etubulunye ninye, kaji isumare, eng'ae dii ninye, kaji apa etaasa onena baa pookin oneimua entarrueshi enye naata. Neeku idipa atayiolo taata iltung'anak le Maa TV nchere ajo keng'ae Ole Sankok onena pookin naasita. Kayieu naitoki aisho erishata meimaki sininye Ole Sankok maisha enye baada e sukuul ajo kai dii apa enaata. Neeku karibu sana mheshimiwa. Tolimu ajo amaa dii ninye kesipa naa kira dii iyie kulo tung'anak ooji bachelor tadaa kajo kaji oota Aaku taa bachelor aitodua entomononi. Kajo doi Nidol inkera. ebaiki naa Iya. Neeku taa atatamoo. Yes, ashe. Ore duo entoki nasipa iyiolo ajo eisidai taata kiata ena TV ang pee kinkok irmaasai. Kesipa. Itodua naa ajo ataa oltung'ani tarruesh. Naa ore irkulikae naa kejo apa aishunye tinewueji amu ore iltung'anak tarrueshi negira aomonimonisho torbaribarani. Ore iltung'anak tarrueshi kumok neisudorioki toonkang'itie. Ore iltung'anak tarrueshi kumok nemitaa aitoki. Ore dii ninye enkarna ake nikincho ormaasani tenkaraki ira oltung'ani tarruesh naa enkarna nikigil oltau. Amu ikimpotieki aajo ormaima aipotie enker enkare. Ajo oloshi maima loleng'ania. Nikintokini aipotie enkarna orng'ojine leuu aajo ng'ura dii ele tung'ani ng'ojine. Nikintokini sii doi aipotie eng'oki. Nemetii oltung'ani oyieu neji eng'oki. Neeku keji enoshi ng'oki ole Sankok. Oloshi tung'ani tarruesh lole Sankok aipotie enker Enkai. Oloshi ng'ojine lole Sankok aipotie olewuo. Neeku ore nena baa naa kegol oltung'ani tau kake kayieu taata najoki irmaasai toonkuapi naatii mme lasima piiyata nguvu osesen pee piifaulu te maisha. Naa kore Enkai tenitobiru oltung'ani oba anaa oloitobirua keeta enkipirta neeta sababu. Imaniki ira modooni kake iyata nkonyek eatua oltau naadol inaalakua. Imaniki iyata ntirman kake eton naake iyata momentum e maisha amu Enkai naa naata orfunguo lino. Naa keyiolo Enkai maana. Ketii nkolia naa ore tenakata kegira amenu ate tenkaraki etuata irmoruak. Etii nkera okishin naa tenkaraki meeta ntoiwuo naa kemenate. Keeta Enkai enkipirta e kila kitu entoki pookin naasayu tiabori enkop. Amu Yiolo peepang'aki nijo kituata duo. Kituata duo. Keni mekure duo yiok kiata amu Nikiata amaa ninye oshi osina kisiligita. Hapana. Ore maitoliki ntae, ore paaku oltung'ani tarruesh ebaiki apa netomisimis enkop. Kake eji ore mupango Enkai naa larin 33 ooponu ninye idipa ninye ailang'ilang'a atejo keponu kenya ompaka neeku kesheria naatae oltung'ani bunge gelunoti leme kegeluni toonkurai laa kejing bunge nelo aiwakilisha sinye lelo tung'anak tarruesh. Amu meetae apa tina rishata ore nanu aaku oltung'ani tarruesh meetae. Naa yiolo ninye ingira iyie aisuma miyiolo ninye Mayiolo ajo nanu ajo ilotu kelotu kenya aaku. aaku. Neeku Enkai naata mpango. Kesipa. Ore entoki pookin naba enaa enigira aimaa tenakata osina loba enaa oligira aimaa, engolikinoto nigira aimaa, ninye eimayie ole Sankok eloito tenkung anaa oltua. Ninye eimayie ole Sankok eloito enkoshoke anaa olasurai. Lakini keeta naake Enkai enkipirta neeku naata oshi einyiala mpango Enkai tenashomo nanu aiteru aomonisho toolbaribarani aitumia ena keju anaa entoki nalo aomonishore badala naitumia ena keju anaa entoki najo ilashumba stepping stones. Kesipa. Ore pee kinang'ieki isoitok kitegemea ajo kaintaas ilo soito likitanang'ieki. Tenaa ishetishore nitum enkaji sidai. Ashu anaa Inang'aa. inang'aa aidapai duo piindapashasha pookin metaa irkiriko nemesuj aasayia. Kesipa. Neeku keeta Enkai enkipirta e kila kitu. Neeku ore paalotu aishu sukuul entoki edukuya amu keyieu naa nikipuo taratibu ore eton atii sukuul university najo kaamisho amu meeta haja peyie aton eitu aamisho amu kara sinanu oltung'ani. Kake ore intoyie kumok meeta entito nayieu neyam oltung'ani tarruesh. Nemedio oltung'ani tarruesh amu ata tamoo meeta duo entoki torrono tena dunia Enkai. Tena dunia Enkai. Tenira tarruesh nira aisinani. Amu ore oltung'ani laijo iyie ata naaji enoshi kata miata nguvu osesen naa keeta osiligi ajo indim ashomo enjore, indim airemisho temukunta, indim ashomo ataa orkorukuai nireu inkishu kutoka Mulot areu Entakureti nikilaakini adake iropiyiani netumi endaa nanyai. Kamaa eneeku mee nena nguvu osesen niata nilo aisokishore neme enkeju iyata, neme iropiyiani iyata. Niaku oltung'ani bure naa ninye oshi entoki nagol te dunia musima. Naa ina oshi piining aimaki oleng entomononi ai naji Hellen naa entito lenchoe. Amu ore kitambo peenyorraa peeyam oltung'ani aisinani naa tarruesh oltung'ani oji eng'oki naa lasima paa Enkai nairorie naa Enkai naimie. Amu ore dii apa ore paadol iselenken tenakata atonita duo enoshi kata duo te sukuul nisudoro kuna kejek ore paadol naa idol aagilaki nkonyek amu kara naa dii apa sidai idolta dii ajo Kelio ajo mokure taata ore apa atiu anaa olnyanyai kake oloshi lenchan. Amu kanyokie naa ninye naata enchilalo. Neeku ore paadol eneitu edol ena shoto basi neeku kaagilaki nkonyek ore ake painyototo paatudumu ntirman nidapasha pookin. Nerem osero. Ketii dii alo kataatiaka najoki taa kayieu kiama. Naa ore amu aishua secondary natii nanu university. Tenaa duo intoiwuo areu meetu airorie nkulie. Niking'uraa duake enoshi ake process pookin tenaa iyieu kiashumba oisume nikias engagement. Naa tenaa iyieu enoshi e tradition naa ekias amu kara sininye ormaasai naa kayiolo sininye ina. Naa aing'or ake najoki eeyia. Neeku idol oshi iyie akweni akweniki nijo kaanyor. Irum oshi aduaki. Amu ore ormaima naa kaduaki huruma. Amu kaata orng'ur tiatua oltau. Naajoki amaa doi ninye kusema kweli, enoshi kata duo kiyama. Naa kayieu naa naa ore ena olong duo kipuo enoshi toki najo ilashumba honeymoon. Naa kaanapi aaya ena room dii e honeymoon. Kai enkop naa kentirmani napa nanu ina. Kinanu ena koon. Amaa dii amu kara oltung'ani olo oldisco tenaa nikipuo aidance. Emekimut te kuna shumai tenijo aibelekenya igira aidance. Naajoki amaa doi ninye kusema kweli, kai dii ninye kitii. Endaa aji eng'utunyi orkujita. Naa kenya nanu orkujita naaji naa kitashe straight. Ore enaaji eng'utunyi ijo doi keyieu neurori amu mayiolo apa enikuna enkaji entasat neeku ijo kegira aibend. Enoshi nara naibori too Naibori tooloom. Tooloom. Naajoki ng'ura dei sii enda ang' ang' amu ore iyie taa apa kitii neeku kelio enkang' enye nelio ena. Nejo ng'ura sii dii enda ang' ang' nikimanya iyiok. Enkaji emabati sapuk. Ore ilchumai otii aulo ina ang' ketii o Land Rover. Netii iltinkai okuni. Netii haroi lelo tinkai omplantani. Ninye ilchumai otii enda ang'. Ore enkang' eminyi, ore ilchumai otii naa entolu olchuma sapuk otii. Okuna tirman inonok. Najoki neyieyio. Ashe taa oleng amu nejia etejo. Kake ore along pintoki anang'are oltung'ani tarruesh, mintoki aitadamu ajo itarruesh. Amu keya oshi nanu narikino ajo kara tarruesh amu kadol oshi enaa kara musima. Mintoki aitadamu amu kegil oltau. Nemeeta entoki torronok enaa enigil oltau. Ore peegil enkeju, nigil enkaina, niminie nkonyek kake pemegil oltau. Mintoki ake aikata agil likae tung'ani oltau. Aomon tenkarna e Yesu. Nchoo duo ake nanu abayie. Amu nara naaji ake apa maaraki. Nara kitiaka ntao kidogo paaliki. Nilisik alo neeku miking'amaa. Kuliko nikilotu agil oltau aitamie aikonji. Nabo ina. Ore eniare, neyiai tadamu ajo sukuul dii ake kishomo enjore oyie airiamakino. Natum A amu meetae A plus. Nitum E amu meetae F. Naa nchoo paishinda te sukuul, ata enikimpang'aki ena dunia Enkai aing'oru mali, kaishinda. Ore enekuani nkenua lelo shumai, naa minyi doi oing'orua, mee iyie naing'orua. Ore elde sina otii enkang' ang' neme olalai, papai nkilikuanu. Ore entoki naing'orua naa maksi naa ninye aing'orua naa nanu onoto nkumok paalang. Are uni nena. Shomo taa amu ena dunia kitii. Kelotu ang' ayani atashala tenakata aatigila oltau. Kake kayiolo ajo ore toonkolong'i dorropu naarikino kuna baa nikitiaka amu aimatua oltau. Naa ore dii oltau loltung'ani nijo enkilasi. Ore peedanya tenijo aibung'ie tenijo aibung'ie mibung'a. Mibung'a. Kitadanya duo oltau naa enkilasi. Melotu ake damuka sinakata. Kake kelotu erishata najing emion atua oltau lino. Amu kelotu erishata nikiyieu kake mintiu aimaki tenkutuk ino. Amu ore Enkai natii shumata nemenya orgali, nemenya esiminti. Kaamayian ake sinanu enaa peetamayiana papai lino. Kaamayian ake sinanu enaa peekitamayiana iyiook nkejek. Neitu dii apa nanu ajoki paamitiki nkejek. Nejia olesere. Ore enkiti wueji oshi naa dakikani 15 aitumia paalo ang', naitumia isaai uni. Etaa duo maata osesen ingufu. Kitigile naa oltau Aatigila. pii. Kake time is the healer. Kesipa. Toning'o? Ore peelusoo nkolong'i neishunye sinye ina. Neeku ore oshi piining ajo ena tomononi ai natonyorrayie, kadamu taa dii ajo Enkai naing'ua. Woo doi intoiwuo kuna olenchoe aa keepers taa duo lolenchoe wena kaputani ai naaji nitodua tenewueji olenchoe naa entito lekirtila ninye piitu ejoki entito enye mikiya oltung'ani tarruesh naa keyieu dii naa ing'oru taata naa ninche airorie. Ekaikinkilikuanishore. Piinkilikuanishore. Piinkilikuanishore sinye mama. Amu ata nanu kajo oshi ailang'ila najo ormalaika ena aputani ai. Ormalaika ele aputa lai. Itoning'o? Peetonyorraitie nejo aisul hoo naa aisinani alang iyiok, hoo naa tarruesh metaa mikiata osiligi ajo kidim ashomo aing'oru inkishu toonkufu, alo airemisho ashu alo aaku orporokuai, kake nchoo akeyie ena kerai ang'. Nelo Enkai alo aret tenkop naba anaa nalo aret. Neeku taa dii inakata paagila tau, ore naa entoki naalotu aitiship oltau naa natum sinanu oltung'ani layam. Namanyor oshi nanu maishinda. Najo mekatanya ina. Endelea apa aing'oru. Natum naa ena tito Lenchoe amu ore Lenchoe neboita apa kokop ai aa ilayiok mpaka neeku irpayiani tenebo neeku kening'o naa tiang. Keeta kanisa ake ninye Lenchoe etiu enaa Enkai naa naishooyo enkishooro. Ore sinye papai neeta sinye imali enye neeta inkera enyenyek nenyor inkera enyenyek. Naa kaanyor natii ele aptaa lai lo Lenchoe amu ore natii atua ele sankali ore peelotu abaiki olalashe lenye oji Taine lo Lenchoe naa kaayaki sinanu entoki naayaki. Naa kejo naa kalotu ore amu kayiolo nanu ajo maaponunui aabaiki neme tenkaraki aiba intoiwuo ainei enkidimata meeta. Neeku ore natii ena olong ebaikini inkera nalo nanu entim. Alo anya irmusigio, nanya irmungush, nanya irberetia. Neeku kelotu ake ni complain ajo kainyoo oshi paamareshu. Matiaki alo mpapa ore olola lino naa Taine amu kajo apa nanu enkerai enye ina. Mara nanu olola lino. Kake ore intoiwuo ainei kaanyor anaa piinyor enkerai ino. Tenkaraki ake meeta enkidimata. Kake kelotu sinye erishata ang. Naajoki aa keeku kabaiki enaake. Najo ore enikinko keeku karip irkuniani kulo le nkano amu olairemoni apa sapuk. Ore paarip kulo kuniani ore kuna shirinini nikilaakinye neeku ninye kilotu aikaja abaikinye naa peyie aaku kaata sinanu enkiti toki naa nikibaiki. Nikiendelea naa apa namna hivyo neeku taa dii kalo enkang enye nalo arip irkuniani loo nkanoi amu maidim naa atanapa kake kaidim sii atiripa amu kaata. Naaponu naa apa aisho entito nayamisho. Ore paayamisho ata tamoo ketii imbaa ning'uraa ira oltung'ani. Amaa tenaa enikijoki maishindanata aakwet mpaka enkare narok kanyorraa ina mashindano? Miyieu. Ashu tenaa kara ormadai? Maidim. Itoning'o? Neeku kayiolo ake ajo ata siyie tenilotu naaji intashe straight aiko inji naa nene entito sidai naibor ilala kake inoormaasai naisume tina rishata nitodua irpapit lenyenyek ajo sere Enkai ai entito ninye sidai ormaasai eji laloi. Itoning'o? Kelelek kintiaki. Najo ore pamaitiakeki amu maidim ina mashindano kaiko inji sinanu sininye aitaa duo ijo kiroshi sininye enaa pairoshi sinanu. Naa kisho ajo enkerai edukuya eniare meisho enkerai metaa lala are ene uni ene ong'uan ene miet mpaka naa naapishana. Kake neitoki alo enkitok oonkera naapishana. Neeku enkoro mokoro nikitoni ina naaji piidol ajo kinatito amu mokure etaa eking'uraki nemekure eeta oloitiwua likae. Itoning'o? Neitumia naa sinye ilo osek naa ayakikisha ajo meetae competition amu maishinda naake tenikijo maishindana. Nikiendelea naa te maisha. Ore peyie aishu university naanya aigeri. Amu ore dii enkigoroto enaa eking'or irkijanani aa ore enkijanai pookin naisuma aloito alo aing'oru orkasi, aloito alo aing'oru orkasi. Orkasi leng'ae? Oitobira likae tung'ani hoo pemintobir iyie nira oltung'ani. Yes. Amaa dii amu iloito enkampuni e Safaricom iyiolo oshi ajo nolopeny enkampuni e Safaricom naitobirutua olopeny. Kainyoo dii pemintobiru iyie enino? Ore orkasi naa hongo lomushaara pee kirikino nduat inonok piitum aitabai nduat elikae tung'ani. Ore Aga Khan naa ormwalimui neeta Aga Khan hospital amu keeta ildakitarini oonga peerikino nduat enye naata naatumie sipitalini enye peetum aitimisa enduata e Aga Khan ormwalimui oyieu neeta sipitali. Najo maigeri najo ore doi meeta olorere lenkinyang'a sidai naijo orkasi. Kalo alo aarare maisha. Paa ore enkidimata naishoo Enkai naas. Naasu orkasi loonkaik ainei nanya enkinyita ai amu nejia ejo Biblia. Isume taa. Yes. Lele iyie loota nkera Naata degree. Ore inakata eton aa nkera are aata. Iyata nkera are. Yes. Nena entomononi. Nena entomononi. Niishua sukuul. Neishua sininye. Amu atalaaka aisumisha. Neeku isumate pokira are. Yes. Oldakitari sininye. Nimiyieu nilo nijo. Najoki wou maape. Nimiyieu taata esiai. Nabol sipitali tiabori olchani olereri. Te Suswa. Olchani apa oji ole Kilesi. Neeku ore ake peeponu iltamoyia amu ore naa natii agira aisuma te university naa keya neponu ainepu te Kenyatta amu Kenyatta naadii isumare ildakitarini neyiolou naa apa ajo kara oldakitari. Neeku ore paaponu ajoki ore dii sipitali ino najoki ikeno naaji entomononi nemaata enkaji kake ore taadii paadol ena moyian ino mitejo dii enewueji nikiyawa enewueji naton olikano. Ore enikinko amu kaata dii osindano tenewueji tagara ele shani. Ayiataki osindano ore peelak iropiyiani nalo aikomboa enkaji. Itoning'o? Nikinteru maisha namna hivyo. Kai sii apa lalema te Suswa. Aata enkiti mashini kuna kuti oshi naayieki lalema. Ore dii ninye ina kiti toki nayieki lalema nanu aitobirua. Enduata ai ina naa ina paajoki kejo embuku Enkai Habakkuk 2 2 to 3. Kanyo oshi paa enkeju nabo ereyieki. Mee tenkaraki egilu ele teine enkae keju. Neeku ena nabo ereyieki amu ore naa paalo aitobiru naa entoki aitumia masomo e secondary e physics e form 2. A bigger circle rotating a smaller circle, the smaller circle will rotate faster with many revolutions. Yes. Itoning'o? Neeku ore naa ele graid oshi oitobirieki milangoni oboltel naa smaller circle. Naa ing'oru naa bigger circle aa entoki engurudumu embaisikil. Naa yiolo peelo nabo. Naa eyaki oltung'ani le jua kali. Naa ore peelo ena nabo nelo ena karibu 10. 10 ashu ashu 20. Naa eyaki najo ore eninko njoina kuna tokitin anaa sharahani. Metaa ena toki aitamana aikoji ena ele gurudumu embaisikil. Nekwet enda oleng naiteleki enkalem pee. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.